танылмаған талант иесі. Үйге кеуіл бөлуге уақыт таумаса да, көрсетуімізді көруге уақыт та отырған әзіз тамаша көйлер, ассаламу алейкум. Эфирде бәршеңіз жақсы білген еліміздегі танылмаған талантларды нәубет-пен-нәубет халқымызға таныстырып кеатырған танылмаған талант иесі көрсетуі. Көрсетуіміздің сіз егер ықыласпенті болсаңыз, біз оннан қуанышлымыз, һәм һәр көрсетуімізді, һәр түрлі талантларды сізде көріп отырсыз. Бұл көрсету арқалы мен де таза таланттар менен танысып отырман. Һәм бүгінгі талант иесін емес, талант иелерін сіздерге таныстыру алдындамыз. Бүгінгі көрсетуімізге сол Қожайлыдан ат терлетіп келіп отыр десек қате болар, енді жақынақ жер жетіп келген қуаныш һәм де жеңіс. Құсайтын ба? Сіз қуаныш, сіз жеңіс, е? Екеуінің атын бірден айтқаннан кейін, қайсы қайсы екенін білмей қалды. Ал кеуілге пиятлар? Жақсы. Жақсы ма? Жақсы. А енді біздер келген емайлдарға арқайын бере аламыз ол сұрауды, ауырып отырсыз ба деген, толқылдану болып отыр ба деген. Ауырып жоқ. Ай, аға. Аз көреміз көрсету дауамында. Сізде бар ма? Расымен бар. Сізде жауапкершілік бар екен де? Жауапкершілік бар адамда албыраушылық болады. Албыраушылық құдада болып жатыр, өзі білдіргісі келіп отырды да әзір. Қалай? Жай жағдай барлығы? Жақсы, әмес. Дүретушілік қалай? Дүретушілік жақсы, кетіп жатыр. Жақсы ма? Негізі тикара немен шұғылданасыз? Мен өзім Бақсыман, ұстазым Азат Бірназаров, әнде Әлішер Қалмұратов. Сіз? Мен негізі домбырашым. Домбырашым? Қазір гитара жетемін. Домбыраны неге алып келмедіңіз? Айтпадым әкел деп. Әкеле беріңіз керек еді. Біздерде байланысқан балалар сізге сәл шалалық қылған ғой, ендігі де тапсырамыз. Ендігі навада бір шақырып қалып жатса, қосып алып бара беріңіз ғой, домбыра не өнер білсеңіз бәрін. Алып келе беріңіз, керек тастың ауыр жоқ. Шетіп көреміз. Сіздердің видеоңызды ал жазбасам Инстаграмнан көрдім, е? Инстаграмнан шығарып отырсыз өзіңіз, бір алдыға бір ілгерілейік, дүретушілік қылып көрейік деп, е? Идея кімнен шықты? Мынаудан шықты, қалмастан шықты. Білініп тұр. Сөйтіп, домбыраны неге қосып көрмедіңіз? Дутар мен домбыраны. Дутар мен домбыраны? Келісе ме? Бәк келіспейді. Екі келіспейді. Неге келіспейді? Гитар мен келіседі де, бірақ домбыра мен дутар келіспейді. Сізді көрдіңіз бе бірақ? Бірақ, сізді көрмедік. Бір қосып айтып көруге болады ғой жаңа енді. Ол домбыра менен де қосып айтады, дутар менен де қосып айтады ғой негізінде. Жаңалық қылуыңыз керек, ондай елі ешкім қосқан жоқ негізі. Я бірде анандай жаңалық қылса қалай болады? Қазақ пенен, қазақтың қосығы мен. Сіз қос айтасыз ғой, тек домбыра дуаларда бар, күйші деген бар, е? Күйші маған дейді. Тек күйші ме сіз? Арасында айтып тұрмын. Арасында? Көп айтса тамаға бара ма? Алмайды. Я мынандай затты істеп көрсе қалай болады? Мәселен, қазақтың қосығы менен ритмі бір-біріне тура келетін қосықтарды, қарақалпақтың қосығын екеуін айтып көрсе қалай болады бірлестіріп? Достық қой, достықты білдіреді, иә? Мәселен, бірінші дутар менен айтып, ана бірақ үзіліп кетпеу керек те. Я бірде сондай қылып істеуге болады деген, таза қосық істеп отсаңыз, енді жанын айтқан уақытта ритм беретін зат қиын. Егер қасыңызға дәп, тәбілә, иә, сондай бір зат тапсаңыз, меніңше бір қосық қылып алуға болады. Істесе болады. Болады, иә, істесе, иә. Сол көрсетуіміздің басынан бастап идея болып кетті бұл. Енді қандай нәтиже беріп жатыр мәселен қазір істеген әмелеріңіз? Жақсы. Енді нәтиже бергенде былай жақсы-жақсы дей береміз ғой. Ол жақсы деген ұлымалық мәністе. Келің дара-дара айтып өтейік, мен мынандай қылдық, ямаса пәленшелер көрді, көшеде адам танып жатыр деп. Енді көшеде адам танығандай болады да, әлі нәтиже жаман емес. Сақалып жатыр, бірақ адамдар көріп жатыр. Аха, адамдар көріп жатыр. Негатив пікір жоқ. Жақсы, иә, хақ кеуілмен істесе аз болады негізін. Бірақ дегенменен келсе, мына жерге бір қосып айтып берсе дегендер бола ма мәселен? Болады, болады. Болады. Енді қазірден бастап деп қызметке шығып кеткен жоқ шығар, сіз шығып кеттіңіз бе қызметке? Арасында болды, аса туған күн. Сондай жерлерге шақырып тұрады, гитар менен дутар менен араластырып екеуін. Сондай. Ол қазір істеп жатқан, интернетке істеп жатқан видеоларыңыз соған тәсірін тигізіп отыр ба? Қызметтің көбеюіне. Ола. Тәсірі бар. Тәсірі бар, иә. Енді бір нәрсе сұрағым келеді да, адам енді бәрібір бір мақсат қойып алу керек қой. Азанда үйден құрудан құрышып кетпейсің ғой, қаяққа барарыңды білмей, иә. Сондай бір үйден бір жаққа шығатын болсақ, бір мақсат қойып шығамыз, пәлен жерге барамаған дегендей. Енді қазір
осылай бір басталған екенсіз дөретушілікті. Мақсат не? Мақсат қойылды ма? Я жол көре берек айтып бір жерде қонармыз деп. Яқ, мақсат бар. Қазірде Әжез атындағы Нүкіс мемлекеттік педагогикалық институтында екінші курс студентпен. Ізін дом етіп, магистрді оқу ниет бар, құдай қаласа. Одан кейін дөретушілік болады әлбетте. Эстрадная қосылар істеу ниеті бар. Енді бұл жеке өзіңіз ғой. Дуэттің мақсаты қандай? Дуэттің мақсаты жоқ па? Бол деген соң бола ғой деп қойды, қоя қоярмыз деп жүрсіз бе? Дуэт айтамыз, құдай қаласа. Көрдің бе, мынау сен жарты жолды тастап кетеді, белгілі болып тұрды мына жағында. Ізін оқып, тастап кетеді, өзін ойлап отырды ол сені өзі. Сізде қандай мақсат? Сіз қазір қай жақта бір жерде тәлім алып жатырсыз ба? Екеуміз бір группада оқимыз. Бір группада? Сазенде, саз дегендей сондай ойнайды. Күші музыкалық біз әрттік, біз еңсіздік. Сол жерде дутар, гитар, домбыра, гитар, иә? Дутар үйренбедіңіз бе? Дутар ма? Иә, үйренбедім. Негізі мемлекетіңіз қазақ? Қазақ. Қазақлар енді бәрібір қанында бола ма, дутар, домбыра шерту мақсат олардың, иә? Негізінде. Сізде мақсат қандай? Сол магистрда оқу өзі. Құрдан құры енді дұрыс болуы мүмкін, енді басым көпшілік жерлерде мақсатсыз үзіліп кетеді негізінде. Көректі көректі деген затпен, істеп көректі деген. Сондай затпен болып кетті ме? Негізі сондай болып, сондай болып кетті. Тәуекел етіп көрдің енді. Сен инстаграмға салып, социалық нелерге салып көріп жатырсыз. Мәселен, көрілім қанша болып жатыр қазір? Көрілім болғанда. Мысалы инстаграм. Неге? Мысалы көрмеппін. Қарабасын ойлайды екенде бұл, иә? Неге екеуіңіз қазір не бар ғой? Соавторды, совместно дейді, солай салуға болады ғой. Инстаграм қызықпайсыз ба сіз? Қызыққан ол кетіп қызықпаймын мен. Маған ұқсап. Қанышқа ұқсап. Неге салуға болмай ма екеуіңіз бірдей болып? Салуға болады. Мынау үндемегенге сізден баса бердіңіз бе ары қарап? Білмедім енді ол қоймайды да мен отметкаға қойғанда да. Ана бір шыбық құлықты алып ұрып отырып қойдыру болмай ма ондай? Мынау істе мынау сенің де ахватың көтерілсін деп. Репертуарды қалай таңдап жатырсыз? Репертуарды архив қосылар дейді ма? Аха. Сол қосылардан сіздер. Архивте қалып қойған сондай қосылардан ма? Жаңалау мақсатында. Жаңалау мақсатында да. Екінші бір кавер вариант дейді ғой. Кавер вариант. Кавер істеп жатырсыз ба оларға? Қазір бір қосық естіп көреміз бе? Қайын бар, иә меніңше? Қайын бар. Бір қосық естейік онда. Бағыша, бағыша, қиям бағыша, және бағыша, күзім түсті өмір деген ағыша.
Бұл жерде отырып атмосфераны сезінсеңіз, сіз де маған құсап қосық айтып кетуіңіз мүмкін еді. Білмедім, сіз де экран артында отырып та айтқыңыз келген шығар, бәлкім қосылып айтқан да шығарсыз. Елімізде талантлар көп, көз тимесін талантларына. Һәм біз сөйбетімізді ары қарап жалғастырамыз. Бұндай популярлар бар ма басқа? Тағы қосылып қалмады ма? Мейлі папури болмаса да басқа қосыларды айтып бере аламыз ба? Біздердің көрсетуімізде ең кем үш номер болу керек, үш қосы айтылу керек. Бар ғой, екі ойлап. Біздер тек соған таярланып келдік деп, біздердің пісіміз құрып, құлағымыздың құршыған бай. Қосық бар ма? Қандай қосыларға таярландыңыз? Ахиф дедің, қарақалпақ қосылар ма көбінесе? Дұлтар болған соң, сірә қарақалпақ қосылар болады. Кейін қосыламыз гитармен де. Дұтар қосылмай ма? Қандай қосықлар? Бірауылда туылы, Райс Қожасов. Көргім келер. Және? Мұрзабек Сақпаеваны, Сезбедің бе сен? Сезбедің бе сен? Сіздер дәрт көп екен ішіңізде? Мына лирикаға, мен өзім жақынмын да. Бақсы болған соң. Мәселен, енді текстілерге сәл қарай тұрған шығарсыз, бақсы болғаннан кейін меніңше бәрібір текстерге қаралды, о, мынаның тексті жақсы екен, мынаның тексті маған ұнады, осыны істейік деп. Қалай ойласасыз мәселен? Идеяны бұлай ма, мына осы істейік деп? Мен главный шерту маған тимең де. Тек гитар шертіп, бірақ таярлайды. Не үшін басқа осыларды дутармен келіспеді ме? Келіседі, енді көреміз. Енді сәлет та? Енді. Жаңа көргім келер, келмеді ме олар? Дұтарманы? Дұтарманы келіспейді. Эстрада болғаннан келді. Негізінде келісе ме, бірақ істеп көруге болады. Слухалай істесең болады негізі? Енді сіздер? Ұстаздар айтады, постты білдірген байды ғой енді. Сонан кейін. Ұстаздар құласы бүлдіріп, әрзатқа шотыраңлай бермеден. Бақсыларда өз сондай қатаң тәртіп бар, оны білемен ауын. Біздерінде неше бірадарларымыз болды. Неге мынандай қосып айтпайсаң десе, ұстаздардан қабестіп қаламыз деген. Сондай сөздер бар бұлардың. Енді мәселен эстрада қосқысын айлануыңыз мүмкін ғой енді келешекте. Қалай бір қалеу бар ма? Сізде бар ма қалеу? Менде. Мен күйшім қосық айтуға жоқ. Солай ма? Тек гитара, домбыра. Домбыра. Мәселен, сізде не зады? Мақсат магистр дедік. Магистрдан кейін не? Магистрдан кейін? Сіздің өте неғ Құсы зат бойынша істеу, тарау бойынша. Құсы тарау бойынша, қаяқта істейсе, анықты, мақсат қойылмады ма еле ондай. Дөрі-дөршілік бойынша таза қосық деп айттыңыз қай жоқарды, сол қандай қосық? Таза қосық. Елі ойланма, ойланылмады да ма ол? Тек ниет бар ма істейміз деген? Мәселен, өздеріңізді бір көзелеп қойған болады, деп жүр, мұнан істесек екен, мұнан істесек екен деген. Бір шоқ қосық та, енді бір істегенде, лирический. Лирикалық әм шоқ болу көріп кер? Сөзің бада? Адай, мұхабат ақында дейм ба? Сондай да, сұрау? Мұхабат ақында сәл шоқ болу, темпоритм сәл тезірек, сондай осы істеп көрі жақсы. Аха, бұл профессионал дәрежеде атқаруға өте қалай болады, мәселен, студияға барып түсіп дегенде. Құдай қалса, әсілеміз. Мәселен, ұрсат береді ғой шығар, папури қылып, мәселен, қалай бір жеті ме қосық істеп қойса, төрт минутлық қалыпты, мәселен. Бір ізбезінен, мәселен, бір ритмдағы қосықларды тақылап алып, студияға барып түсі, бұлай-бұлай жүрген жерде арқайын айталатын қалып. Қашан тамағыңызды қинай бересіз, фонограммамен арасында жібермедіңіз бе? Сіз жақын арада. Жақын арада, иә. Құласы, біздердің енді көрсетуіміздің аты танылмаған талант иелері ғой. Талантыңыз бар, танылмағансыз. Бірақ енді танылуға деген бір үнті бар ма негізінде? Үнті бар, иә. Қазіргі ол бойынша істеп атқан затыңыз, әзірше тек Инстаграм болып тұрды. Бәрібір де сіздерде одан басқа қазір үлкен күш жоқ қой, бірақ енді бүгінгі көрсетуіміз сіздер үшін бір нәтиже болуы мүмкін. Телевидениеге шықтық, телевизорға шықтық деген. Келім онда бағана таярланып келген қосуларды біз есте берейік, екіншісін естек. Таймыз ғой. Мархамат. Бір ауылда туылып
қалмаз. Ауылдан көшіп кеттің, айра түсті арамыз. Ауылдан көшіп кеттің, айра түсті арамыз. Мәнзіліңді сұрамай, мен ғайбана қалып Әзір қандай қыз болдың, көргім келер өзіңді. Кешір айта алмадым, сүйдім деген сөзімді. Кешір айта алмадым, сүйдім деген сөзімді. Мәнзіліңді сұрамай, мен ғайбана қалыптан. Сырымды мен айта алмай, балалыққа салыптан. Балалыққа салыптан. Әжәйіп, жақсы. Бүгінгі танылмаған талант иесі көрсетуінде, негізі осы күнге дейін 150-ге шамалас көрсету болса, осы күнге дейін өзімде бір қосып айтып көрсем қалай болады екен деген ойменен келдім. Әзір балалардың сол бір жігерлендіруіменен мен өзімде бүгін талантым, танылмаған бір талантымды көрсеткім келіп отыр сіздерге. Бұл осыны көп адам біледі, пара сағыныш десе, сол біздерден үлкен буындағы ағаларымыз біздермен қатарларды жүді жақсы біледі. Күн батады, ай шығады аспаннан, еш жарықташ дұшымыңласқанда. Сен кетерсең бір өмірге, таслап мені өз бақтым. Енді ғана тапқанда кеулі мүксіз мәңгі солып барады. Жүрек енді әсте-әсте соғады. Кеткеніңді көтер алмай сорлы жүрек. Мұхабаттың мәңгілік отын жағады. Кеулі мүксіз мәңгі солып барады. Жүрек енді әсте-әсте соғады. Кеткеніңді көтер алмай сорлы жүрек. Мұхабаттың мәңгілік отын жағады. Қиналдым өзіңсіз жалғызлықтан, жалғызлықтан тағдирім келіспеді бақытсыз. Қиналдым өзіңсіз жалғызлықтан, жалғызлықтан тағдирім келіспеді бақытсыз ба. Бәлкім ұмытамын бір күн сені, бірақ қазір сағындым мен сені. Сағындым өзіңді, сағындым, сағындым. Әзіз тамаша көрілер, бүгін қосықта айттық, сөйледік те, бұнан кейін екі жігіттің жеңісінен қуаныштың тағы алып қойған екі қосығымыз бар, оларды да айтып берейік деген ұсыныс болатыр. Ал біз осы жерде сөйбетті жұмақлаймыз, әм сөз соңында айтар кәпілер болса. Ата-анама өзімді даршын білдіремен, осы дәрежеге жетуіме себепші болған ұстазларыма көпілеген рахметімді айтамын. Онда еш сөз жоқ, сәлем жолдайтын адам жоқ бізде. Әлбетте, бүгін бізде бұл жігіт
көбірек албырап отырып та енді алдынан негізі қатты алдыға шығып сөйлей бермейтін болып тұрсыз ғой негізі иә мінезіңізден иә мейлі не де болса сіздерге алдағы жұмыстарда дүретушілік табыстар тілейміз биік шыңдарға шыға беріңіз һәм дуэт жөнелісіндегі дүретушілігіңізді елде ырғалжандыруыңызға тілектеспіз әзіз тамаша көрерлер біз осы жерде танылмаған талант иесі көрсетуінің сәубет бөлімін жұмақлаймыз. Алдағы уақытта бұл екі жігіт сіздерге елі де өзінің өнерін көрсетеді. Һәм біздердің көрсетуімізді түсіруде осы күнге дейін һәм бұндан кейін де өзлерінің көмеклерін беріп жатырған Дайы студиясына өз мінетаршылығымызды білдіреміз. Дайы студиясына келіп өзіңіздің өтінішіңізді, тарихыңызда жарқын естеліктеріңізді қалдырсаңыз болады. Ал мен сіздермен қоштасамын алдағы уақытта АТВ телеканалында жаңа таланттармен бірге жоғары кейбл кепиятта көріскенше, хош сау, саламат бол. Сырға толы нәзерің жалынлы Кеулім шоғлалы нұрға малынды Әндешелі сезім билеп жанымды Дүния тар болғанын жаным Дүния тар болғанын жаным Сезбедің бе сен Әндешелі сезім билеп жанымды Дүния тар болғаным жаным Дүния тар болғаным жаным Сезбедің бе сен Әлі мөлдір сезім алаулап От болып жанғаным жаным От болып жанғаным жаным Сезбедің бе сен Сезбегенге салып қия бақпадым Қыз патша дұр беглік туын жықпадым Өзге үлмеген соң сырттан бақладың Кеулім ауланғаным жаным Кеулім ауланғаным жаным Сезбедің бе сен Көзге үлмеген соң сырттан бақладың Кеулім ауланғаным жаным Кеулім ауланғаным жаным Тілсім сезімлерге жанып қайтадан Сауатыңды көрсем үміт артаман Тілсім сезімлерге жанып қайтадан Сауатыңды көрсем үміт артаман Ғалип мәжін болып қосып айтаман Дүния тар болғаным жаным Дүния тар болғаным жаным Сезбедің бе сен Ғариб мәжнүн болып қосып айтаман Дүния тар болғаным жаным Дүния тар болғаным жаным Тон қалмаз.
болып алды сені көрген уақларда көзде қайғы көкіректе мұң қалмас мұң қалмас дәуран атын мініп келсе нәубеті ел сүйген жігіттің тасар дәулеті Санға артса хүрметі гүл шаңларда ашылмайын гүл қалмас, гүл қалмас. Ау, елген дарақ там ол бұлар мейуа, ау, пейлі кең жігіт кекен. Аққан бір дария тар әйлесең сол дарияда су қалмас, су қалмас. Ау, ел ісіне ұшландырса заманың жарасықлы болар сүрген дәуранын. Аяны болмаз Яур сана Ауи Дүнияның Ешкім оған екі Ау туып бір қалмаз Ау туып бір қалмаз Танылмаған талант иесі.